Nyob zoo na, nyob zoo hnub tshiab na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no coj aub rov qab tuaj yos laij ua si puag pem puag qab tsua hav tsawb pem no na. Tsua loj nyob kiag ntawm no xwb. Tab tom tuaj txog pem hav tsawb pem no, pem kwj ha hav iav no. Ob hnub no kuj yog ua liaj ua teb tej tag, thauj los cia tag es yuav npaj noj, npaj tos noj peb caug xwb na. Ces kuj yog coj aub tuaj laij ua si, tsam hais tias txog peb caug ces tsis khoom pais lawm na. Ces coj aub tuaj laij hnub no seb puas laij caum li cas na tsoom phooj ywg na. Tuaj txog puag pem no yeej tseem tsis tau pom dab tsi nyob tshiab li thiab. Tseem tab tom tuaj mus nrhiav seb puas pom npua pom sai nyob tshiab na. Thaum ntev no tsis laij laij aub nquag heev li na. Tsis coj tuaj ces aub twb khib khib dwb thab thab plaub thiab, ces coj aub tuaj kom aub sab aub thiaj tsis thab thab plaub na. Aub ces twb tshuav caum npua nyem xwb na. Tuaj txog pem cov hav tsawb hav iav no, npua kuj nyob nyob tsis nyob qub qub, nyob tau ob peb hnub no lawm. Ob peb hnub ho ib ob thiv no npho tag no. Aub tseem niag hnia no, tseem niag hnia tab sis ntsia tej av tshom ces twb qub qub li no xwb. Coj aub mus ib pliag seb puas pom tshiab li cas na, mam tsom nej saib na tsoom phooj ywg sawv daws. Tsoom phooj ywg na, tuaj yos hav zoov tuaj txog ntawm no, noog dub, noog dub los noj txiv no, noj txiv los ntsaum paj no, coob tshaj plaws. Ya dub vog. Wb los xyov qhov no wb coob heev tas. Coob tas tas no. No lawv rab phom cua tuaj zaum no ib pliag mas ntshe poob pawg lug tiag yawg. Noog dub coob tas tas. Cov muaj phom cua xav tua ces tua, tua tso noog. Coob tiag tiag. Xyov noj txhob txiv vaj khaum no los xyov tuaj ntsaum paj li. Coob tas tas, tib pab noog dub coob tas tas. Zaum tua tib pliag xwb mas ntshe, tua mas ntshe poob pawg lug hauv paus ntoo. Tuaj txog qhov no ces noog coob heev li. Ya zom zaws xwb, coob tas tas. Tua tua, noog dub ces tsaws pawg lug saum no. Dub, nej puas pom, tsaws dub. Nyob peb tus lej caum daiv. Coj aub mus laij si pem qab tsua na. Tsoom phooj ywg na, mam lawm tuaj txog qhov no aub tsa ib yag kauv dhia puag saud rov qab los thawj kuv. Tuaj ntog no qhov no aub muab tom tom no na, dhia pem los thawj kuv tib phom ces vau hlo ntawm no lawm. Lawv niag kauv lawm. Qhov ob txog txog siv no, tus kauv liab ploog. Aub no ntxo no, aub tseem ntxo ntxo. Aub caum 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 sab tag. Txog siav qhib. Aub tom dhau thiaj mam tso. Hnub no tau mam kawg na, aub caum rau pem tod rov qab qhoob los thawj kuv na. Thaum aub tsa ces maj tsom tsis thaum aub caum na, aub caum aub kis los. Pheej kev puav aub thiab kev caum aub kev puav kauv thiab ces tsom tsis laib na. Aub twb caum los thawj rau mam tua los no. Aub xa ntev tas tas saib los kauv los kauv yeej txog siav, aub los aub txog siav tas tas. Txog siav qhi los rov qab los thawj. Aub muab puav rov qab los thawj kuv no. Laib niag maum kauv thaj tsam 20 tawm lus thiab na. Zaum no tseem ntxov heev na, coj aub pais plab ib teg thiab tso mas rov qab los pais tsev na. Zaum no tseem ntxov heev, thaj tsam 10 moos. Tsoom phooj ywg na, tua tau niag kauv tseem ntxov ces coj aub rov qab tshoov mus rau pem qab tsua rau na. Rov qab mus saib npua thiab saib puas nyob tshiab na. Saib mas lawv cov mus tos kab lawv mus lawm ces yeej tseem nyob tshiab tsawv thiab. Coj aub pais saib puas laib, tsa saib cas na. Tshuav ib niag aub maum tsis tau los na, pheej tseem tos aub na. Los tid. Aub maum, aub maum, aub maum los tid ne. Aub los txhij coj aub tshoov puag saum qab tsua lawm. Rov qab tshoov saum qab tsua dua. Pab saib puas pom sai nyob tshiab tso quav tshiab cas mam li tsom nej saib na, laib caum na. Tsoom phooj ywg na, tsim no kuj los tshwm ntawm kev, yuav rov qab mus tsev xwb lawm. Aub xa ib hnub no aub ces sab tiag tiag pw pawg lug xwb na. Tua laib niag kauv no ces peb kuj mus caum ib pwm saib ua dog ua dig ces kuj yog saib dhia pob zeb pob tsuas yog aub caum tsis laib na. Ces aub tsum thiab ho puav tsis laib tua ces kuj los tav puag tim puag tid los tshwm tim kev loj tim no, kev tsheb xeeb tim no ces los nyob ntawm kev no sib tos lawm, tos yawg los. Ces yawg los ces yawg ev kauv los ces ev pais tsev xwb na. Ces hmo no pais ua nqaij kauv noj lawm tsoom phooj ywg na. Aub ces sab tiag tiag na. Ob tug txiv laus pem no, tus txiv laus pem no thiab niag txiv pav no mas hauj sim na. Ho niag aub maum tshiab daj tshiab no nyuam qhuav xya me nyuam thiab ces me nyuam mos mos noj noj mis thiab ces niag nyuam aub dub dub ntawm no los yog nyuam aub mos aub tshiab xwb ces coj tuaj mus puag saum qab tsua los no ces sab tiag tiag, los txog ntawm kev no ces pw tsis nti li, sab plaws li. Sib tos no, sib tos ntawm kev no lawv los ces ev kauv los txog ces pais ua kauv noj xwb tsoom phooj ywg na. Hnub no ces kuj yog laib caum ib pwm kauv ib pwm sai thiab, tab sis mas kuj thaij tsis laib rau nej saib na tsoom phooj ywg na. Aub tsa ces pheej puav thiab ces puav puav ib pliag ces cia li tsis nco qab tsom rau nej saib lawm na. Ces pheej puav puav tsis laib tua ces tsis laib tsom rau nej saib na tsoom phooj ywg na. Ib hnub kuj laib caum ib pwm ob pwm tab sis mas yeej tsom tsis laib rau nej saib li tsoom phooj ywg na.